Shalom oras madihita saluna adorang suta begitu pujamita tapasada maruhatta matanyang mehta asini roha madihamudo dami nasian di bata ama dohot sian Tuhan Yesus Kristus ima na mangaramoti hamusa luhuna amin. Diamudo nga sa porsiaon di bagasan Kristus Yesus turpuk jamita pertanyaan epistel minggu paduahon dung Trinitatis imana tersurat di Yakobus 2 ayat 14 saat rudi ayat 17 sonoma didok disi aha magunana aliak kadongakku molo didok halak di ibana doha porsiaon alai dang adong di ibana pagulaw tarbahid do hapursioni paluaw ni bana mulu adong dongan bawa manang buru-buru na marsay mara jala hurangan di sipanganon siapari gabi adong namadok siat tonga-tonga muna lao mahamu mardame-dame las mahamu busur mahamu alai dang diliau kamu tunasida nariko di daging ahama gunana hapur siauni pesongonido anggo suadong pangulauna nang mate do hadirionna ima sahana diamudo nga sa porsiaon sada hasadaon nasubui tarsirang ima haporsiaw do akka ulaw na denggan sian ngulu ni akka na porsia di Tuhan Yesus ido hataridaan ni nang marhaporsiaw di bagasak Tuhan haporsiaw na holad dihata daktarida pangulawna ima hapursiaw na mati manang nasumarlapatan nasumarguna pangulaw na so borhat siyan hapursiaw pe buido mabedjol may madagu tugitsang miroha manang didok paburnang-burnang diri asa molo didok apostel Yakobus di bagasa surat naon tuhuria na adong di parserahan marhite tumpukon di pataridah di mana taringot tu hapursiaw do pangulaw jadi laho mangodol pabuah hapursiaw ni ikod do di patuduh marhite pangulaw na dang namaralo tunani do ni apostel Paulus di Efesus 2 ayat 21 siya mulo haluaw siyan asini roha dalan ni hapursiaw dada ala ni parulaw memang hapursiaw nido na paluaw alai hapursiaw na sungod dia do na nihirim di bata siyak ka na hapursiaw ima hapursiaw na mangulu manang hapursiaw na marparbuwi magunana liak kadongakku minna di ayat 10 ditupuko mulai dok halak di ibana do hapursiaw aledang adong di ibana pangulaw buhado terbaik do hapursiaw ne paluaw ni bana ilu suku-suku nitupuko sada suku-suku na menantang sian Yakobus tuhuria 12 marga narong di parserahan ni asa unang ulo na sida pangasahon hapursiaw na nasumar pangula mulo hulad dihata do ibana dak porsia jaladang diulahon sarupa doi sona didok ni Matius 7 ayat 21 dada salut halak nama dok au Tuhan na bongot sugut tu harajau banua gijam holan akka na mangulaw lomo ni rohani damang na di banua gijanido
Laos ido dibahin apostol Yakobus di ayat 15 dohot ayat 10. Dia mudo ngasa porsion so sada ilustrasi lau mangodol pabua no sutar sirang do hapursiaw ni siya pangulaw mulu adong dongan amar semara manang kurangan di si pangano siya pari apero mahita madok lau mahamu mardami-dami busur mahamu aledak taleon nariko di bana magunana dia do lapatan ahadu gunana tuak kadongan mulu adong dongan namar semara ape adok do para bito dihita bajuta alaidang taleon para bito tulungatta magunana muse gudang si pangano dihita alaidang bu hita mangalio si pangano ni tuak kana sumangan jadi marhiti turpuki magunana tarok kita halak na porsia HP dakta patuduhon akka ulaw na dinggan tersongotia do parbuni hapursota jala magunana tadok halak na porsia harus sibulis pe porsia do narong di bata cuma disibulis sidang rupa ulaw na naing dohono ni tupukot tuhita narumikot si bahenokta pangulaw dingulu si ganu pari do ima namar hite namar sihoho mangulaw lomo ni roha ni dibata molo didok halak na porsia mangihutto turpukot ima kahalak na mangulaw na ima kahalak na niojan ni panadaw na takas di Yesus Kristus jala siap pangulaw na iru tadaw ni halak mulu Kristus di bagasan ibana jala ibana di bagasan Kristus jadi hapur siaw na suadong pangulaw na ima hapur siaw na umate mulu manghutun ayat 17 mulu didok mate tutu na marlapatan dui hapur siaw na sumarguna nguluna tuakka na humaliang ibana buasa dang marguna nguluna tu na humaliang ibana ala sarong kepedulian tak peduli tudungan na jolma dangolo ibana makilala na hilala ni akadongan na jolma jala na mate do hadirion jadi di parmulua si ganu pari jo do jupak kita na songoni boy do atong mangan ibana merlubi-lubi maradu pamasuk dupe si pangano nitu palastik ape dilabungna adong nahurangan manang sodapot si pangano dupe jadi nang mate do hadirion ni halak si songoni jala dang pangalaw ni halak na porsia na songoni unang pola tadok kita halak na porsia ape dang margunay molohola dihata do hapursiaw nanaim patuduhonota dia do pembuktian ni realitas ni hapursiaw te asa terbukti nyata panidangyo ni hapursiaw te tapatuduhon ma molo natutuhita akka halak na porsia di Yesus Kristus ima marhite na toktong marsihoho mangulaw hata ni dibata marsihoho makaholongi dongan na doma dumi marsihoho manariho dongan na jolma na humura ikunadong do naradi lahu marpanariho jala taberik takas songon ibana dibata nang jumulu manariho ngulutta nang jumulu mangurubi dongan son ibana nang jumulu mangurupi hita nang jumulu marasini roha mida dongan son ibana nang jumulu marasini roha mida hajol mau jadi sian parbue ni hapur siaon manang sian akka ulaw na dinggadima nian tadaw ni hala mulu akan hapur siado ibana sa sitong atau
asa mangulu haporsyautai diigil tu pukot tu hita tapatuduhom ma pembuktian kenyataan ni haporsyauta marhiti pangulau na dengkan. Amin martanyang maita. Ale Tuhan di bata manani na marhabang sa ibang gijang nunga hubigihani hatami Tuhan atau patahu mahami mangulau ni asa hobar tulo maliroham nanay siulah nongan di bagasan Kristus Yesus martanya tu. Amin. Oras shalom madihita sanhuna.